أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي قال في كتابه الكريم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد تنجي قائلها من عذاب أليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة المؤمنون، حديثنا اليوم قول الله سبحانه وتعالى كما قرأنا في الآية السابقة، وهي من سورة الإسراء، وهي موضوع الإسراء والمعراج. Manga sugu tian sa kanu agama Islam, di tanu pakalendun i pedtalun a nia introduction. Ugaid na iuna tanu su pamantug tanu sa kaisa-isa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabapin sa adi-adi bu sa kanu madakel a gabuligan na maya ba i pagidsan nin. Maya ba i pagidsan nin a galimudan. Na katawan tanu su manga malaikat nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na galibet nin su maya ba a galimudan. Sa ya nian kapeggalibet lun na ikaisa na ipendua nian su maya ba a manga taw. Na kasabutan tanu, upama ka kasabutan tanu na su dua nu manga malaikat na diritsu a taliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikena mana su kandua nu manusia na aden antu na matalima, aden antu na di matalima. Kagina ka maitu, na pamantaken tanu den i bitiala sa endaw i magaga tanu lun. Kagina bitiala na pidtalu a nia na Isra wal Mi'raj, na malendu a benal i kinambitiala nu manga ulama lun. Apia su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na amaika betelen tanu i hadis nin, i bitiala na Isra wal Mi'raj, na gapakay a apia sa ulan sa ulan di tanu mapasad i bitiala. Namba i taman a kaimportante nin sa lekitanu a bitiala, i tig ian na Isra wal Mi'raj. Ya pedtalun a Isra sa basa ta na kinapalalakaw. Kalalakaw sia sa liwawaw na lupa, na ya pedtalun a Mi'raj na kapamusug lu sa pulu na langit. Na namba a pembitialan tanu na dikena matag-matag a bitiala tanu bu. Ka aden bitiala lun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endu dikena matag-matag a pembitialan tanu sa matag bu hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka aden pan ayatan nin sa Quran. Sabap lu na namba a pembitialan tian Isra wal Mi'raj na masla benal i kapantag nin sa lekitanu. Ka mimbida-bida su manga ulama sa aden sa kanilan i midtalu sa tig ian su Isra wal Mi'raj na nakaukit sa taginepen u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa ya maitu na nakangay sekanin sa Baitul Maqdis, ha? Minal Masjidil Haram ila Baitul Maqdis, min Baitil Maqdis ila Sidratil Muntaha. Ha? Na ya kadtalu nu sabasa kanu manga ulama na maya nakaukit sa taginepen na dalem a kaunut, imidtaman bu sa taginepen atawa ka ngiawa na dalem a kaunut i badan. Ugaid Dalem ka maitu, na su kinambida-bida nilan menem antu na aden sa kanilan i ya nilan pinangangamalan na su namba a bitiala Isra wal Mi'raj na dikena matag nakaukit sa taginepen ka nakaunut i badan endu su ngiawa nakadtagapeda. Na nia ba a bitiala nu agama tanu agama Islam, bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na dait a panulimanan tanu. Kagina ya tanu kapanuliman na amaingka pembitialan tanu i pidtalu a Isra wal Mi'raj, na sia tanu pegkakua i unayan a enduken kapapedsambayangen tanu sa uman gay makalima. Enduken kapapedsambayangen tanu. Amaingka pembitialan tanu, galambit tanu pembitiala i Isra wal Mi'raj, na katademan tanu i su langun nu manga nabi. Su tupu tanu a Adam, apu tanu a Adam alaihi salam, na amaingka pembitialan tanu i Isra wal Mi'raj na iganat salkanin taman sa kanu langun nu manga nabi, na ya kadtalu nu manga ulama, na pinukaw nin silan sa isa bu ka magabi a da manggula paluman sia sa liwawaw na dunia i kinalimud niran. Manga nabi intu langun. Linimud nu Allahu Ta'ala sa pinukaw silan sa ngiawa endu badan ka asal bu maistikbal nilan, maalaw nilan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu kapedtalima nin sa sambayang a ipebpaliugat nu Allahu Ta'ala salkanin. Kagina ka maitu, manga lusud sa tian, masela besen a bitiala i Isra wal Mi'raj. Enduken ka masela a bitiala? Aden nakineg nengka sa liwawaw na dunia a linimud nu Allahu Ta'ala i langun nu manga taw, manga nabi, manga nabi nin, a pila ngibu a manga nabi a linimud nu Allahu Ta'ala sa sakakutika a magabi? Endaw nin binulig ba i namba sa ngiawa endu badan, tig nu manga ulama? Sia nin binulig sa Baitul Maqdis. Taman sa nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i napagimaman nin silan langun i manga nabi ba antu. Ngin i kaangan lun? Ya pinakanauli a nabi na napagimaman nin su iganat sa kanu Adam, apu tanu Adam alaihi salam, taman sa kanu manga nabi, lu den ba su Nabi Allah Nuh alaihi salam, Nabi Allah Ibrahim, Musa, Isa, na napagimaman u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isa ka kutika sia sa kanu magabi. Namba i kinadtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram." Nia ba na ayatan a nia na ilain tanu pia-pia, manga lusud sa tian a babay mama, panulimanan tanu ka inunanan u Allahu Ta'ala sa subhan. Kalimat subhan sa basa na Arab na at-taqdis wa at-tathir. Ya maitu na pipemamaselan nengka endu pedsutin nengka su inganan nu Allah subhanahu wa ta'ala. Sa da pakagaga a kumplitu i kapegkagaga nin, ya tabia su Allahu Ta'ala. Da pakagaga pamrizki, pedsukay sa kanu langun nu galebekan u manusia sa iganat sia sa liwawaw na dunia, taman sa gay a mauli, ya tabia na su Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa kanu namba na subhan na malendu benal a bitiala. Subhan wa sabbaha, yusabbihu tasbihan. Langun na namba na susugagidan benal a basa, ugaid na isa bu i asal nin ka sabbaha. Ya maitu na upama ka ilain nengka na sabbaha na namay pedtasbih, pedsuti nin su inganan nu Allah subhanahu wa ta'ala. Na sabap sa kanu nan na amaingka sutin u ulipen su inganan nu Allah subhanahu wa ta'ala na mana bitiala tanu kagina a gay na kiamat. Amaingka madakel i katasbih u taw sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala, na ngin i gabaluyan u manusia? Ngin i gabaluyan u taw ba antu mategel i kadtalu sa subhanallah, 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 taman sa pila ngibu i gagaga nin? Ngin i gabaluyan nin? Bedtuan u Allahu Ta'ala sa abdihi. Ilay nu man. Mimbaluy su taw antu a mategel i katasbih sa Allah subhanahu wa ta'ala, santu ba i punan na ayatan. Subhana, na ya nin kalatin, bi abdihi. Mimbaluy a ulipen nu Allah subhanahu wa ta'ala sekanin a tidtu. a ulipen nu Allahu Ta'ala. Katawan tanu, katawan nu enduken ka nadtalu ku i tidtu, aden sia ulipen nu Allahu Ta'ala dikena tidtu. Aden madakel benal sa liwawaw na dunya ulipen nu Allahu Ta'ala dikena tidtu. Ya maitu na di pedtasbih sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaped un den. Ya kadakelan na manga saluang a nia manga taw. Aden bun sia sa manga Muslim i di mambu, di bun edtasbih. Belipatanan nin i subhanallah. Endaw i kagedam nin, na ya nin pidtaguyan, alam nin ka tig nin na late aku. Antu na mamusit pan tig nin, nia mambu i kabusit a oras. Ya nin nanggula na su mapitan a busiten taman sa kagkaluleb nin. Na, manga lusud sa tian sa kanu agama Islam. Dait sa kanu manusia i panuntayan nin su kitab u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamikalan tanu i kapangangag tanu sa kanu manga wata tanu sa Qur'an. Ilay nu man. Namba a bitiala Isra wal Mi'raj na pimbitiala nu manga ulama i pila timan. Pagan-paganayan na sia sa liwawaw na lupa. Iganat sa Makkah, Masjidil Haram, taman lu sa Baitul Maqdis. Na di tanu bitialan i hadis nin, ka malu na hadis nin. Amaingka iamung tanu pamatia, na kaugetan tanu, makaipet sa oras. Ugaid na iganatan sa Makkah taman sa Baitul Maqdis, na pangagian tanu muna u ngin i nanggula samba. Sabap sa ya ipebpaliugat lu sa 10 na langit antu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taman sa kanu manga ummat nin i sambayang. Na ilayn tanu. Guna mauma nu Jibril alaihi salam silan kanu Mikail alaihi salam su Rasul sallallahu alaihi wasallam sa baina naimin wa yaqdhah. Ya maitu na pageletan tig nin a pedtulug endu penggedam. Na pinukaw nu Jibril alaihi salam. Sa upama na tig nin tindeg ka. Enduken intu? Sinugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su Jibril alaihi salam endu su Mikail, dua a malaikat i minalaw sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, linapit sa ngin a pinapagedan lun, rakit i pinapagedan lun atawa ka kuda atawa ka ngin nin. Ha? Burak. Namba tig iyan a Burak. Ugaid na dikena maya sa Burak a na initula niyan anan sa kuan manga keretasan anan a babay i pamenengan nin na kuda i lawas nin na aden papak nin, dikena man. Burak a da nakailay lun sa lekitanu. Nan a pagedan na manaut sa kuda, manaut sa kuda na masela menem tig iyan sa hamir, bagal. Masela sa bagal, ya pedtalun a bagal na dikena menem donkey. Na masela sa bagal na manaut menem sa kuda. Na kagina ka maitu na namba a pagedan, na namba su pedtalun nu manga lukes na tig iyan a makaisa makambagkuas na 7 ka hasta, 7 ka buku i galangkad nin. Na subla i kawatan na galangkad nin. Ugaid na matag antu pidtalu i 7 ka buku i galangkad nin, na dikena pendampu sa lupa, ya tabia na edtalu nu Jibril i lemutad ta sia. Kagina ka maitu, na su sambayang antu a inipaliugat lu sa 10, na inenggan nu Allahu Ta'ala sa beginning, paganayan. Tig u Jibril alaihi salam, guna makapageda su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu entu a Burak. Na ya pidtalu nu Jibril alaihi salam, matana-tana su kabelayug u entu a pagedan. Na tig nin, "Ya Muhammad, inzil wa salli huna." Lutad ka, ka edsambayang ka sia. Guna su maitu na midsambayang sa sunnat a 2 ka rakaat su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guna su maitu na inidsa nu Jibril alaihi salam guna makapageda sekanin baluman. Sa maitu na sia sa kawang-kawangan. Katawan nengka ya Muhammad u endaw ka antu midsambayang sa sunnat? Ha? Katawan nengka? Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di ku tig nin katawan. Na tig nin namba tig nin na sambayangan nengka nan. Na namba tig nin su, namba tig nin i lupa a gambakuitan nengka. Ardul muhajarah, wa tusamma ba'da zalika bil Madinah, wa tusamma hina idzin bi Yasrib. Ha? Namba tig nin a lupa Na ya pembedtuan lun na muhajara, samba i kambakuitan nengka. Kagina sia pan sekanin pun sa Makkah, da pan makambakuit sa Madinah. Bali pinadsambayang u Jibril muna lu sa kasuguan u Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Guna su maitu, na namba tig nin pidsambayangan ka ba na san ka ba pakambakuit sa ulian a manga timpu. Ya nin mana su Rasul sallallahu alaihi wasallam na natawan nin i pakambakuit sekanin pun sa Makkah na lu ba sekanin pakambakuit sa pidsunatan nin antu. Na geda menem sekanin paluman. Na da matana-tana na pidtalu menem u Jibril alaihi salam, "Inzil wa salli huna." Maba ka menem tig nin lu ta ka edsambayang ka menem sia. Ilay nu man ka iganat sa kipunan antu sambayang bun. Sa maitu ya bun pinggula nu Nabi lu sa Makkah, lu sa Masjidil Haram, na pedsambayang bun sekanin. Ugaid na pinukaw nu Jibril, ka tig nin sia ka ka aden lakaw. Inipalapit kanu Kadnan nengka. Na guna su maitu na makalutad sekanin sa ikadua, na tig nin sambayang ka menem sa sunat, midsambayang sa sunat. Guna makapasad, na nageda menem sekanin sa kanu Burak antu. Na tig u Jibril alaihi salam, "Atadri min ayyi ardin sallayt?" Katawan nengka tig nin u endaw a lupa i pidsambayangan nengka anan? Na kagina ka maitu na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di ku tig nin katawan. Na namba tig nin a lupa pidsambayangan nengka anan na ikadua. Na namba tig nin su Jabal Tur, Jabal Musa alaihi salam. Ya maitu na sia sa Egypt, Tur Sina, san ba mimbitiala sa live su Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa bis-sawt faqat. Ha? Suara bu, dikena pakapagilaya. Na guna menem maipus intu, na pinapageda menem u Jibril alaihi salam kuda ka baluman. Guna makakuda sekanin matana-tana, na pinalutad nin den menem. Tig nin lutad ka, ka edsambayang ka sa sunat. Nakadua na kadsambayang a, ikatelu nin nia. Guna su maitu na midsambayang su Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu entu a lugar. Na inidsan u Jibril alaihi salam guna makapasad, katawan nengka tig nin u endaw ka menem ba midsambayang? Na ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a di ku tig nin katawan. Na kagina ka maitu na tig u Jibril alaihi salam, na namba tig nin pidsambayangan nengka ba anan, na nandu ba tig nin su lupa a pimbatan mismo sa kanu Nabi Isa alaihi salam. Ilay ka man antu, nakatelu antu sambayang den langun. Kagina ka maitu na madakel i bitiala sa kanu nan. Ya tanu itundug a mbitiala ka panilut ka tanu sa maya. Sabap sa pamakut tanu sa uras. Isra wal Mi'raj, na katawan tanu ya nakua lu a sambayang. Sambayang ba nia a 50 paganay taman sa nakasaut sa lima timan. Na nakapila nakambalingan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanu Allahu Ta'ala sa pedsugu nu Nabi Musa uman makababa sa ikalima pangkat na tig nin mbalingan ka pan, ka di magaga nu umat nengka i 50 na sambayang sa kagagabian. Nakapila sekanin nakambalingan, na ya den mauli a pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lekanin, na ya Muhammad, ay tig nin seka nia a nabi ku, ay Muhammad tig nin. Natalima ka den tig nin i lima timan anan, ka namba tig nin lima timan anan, na khamsatun fil amal wa khamsuna fil ajr. Ya maitu na matag lima timan sa kanu dalem u kagabian, na nan bun ba tig nin su, san bun ba su pahala nu 50 a inipaliugat sa leka sa pekas. Na kagina ka maitu manga lusud sa tian, na ilen tanu, dsulimanan tanu sa mapia, ka uman i satiman a sambayang na 10 a mapia. Dalem ka 10 na pedtakep-takepen nu Allah Ta'ala, kagina su mapia na pedtakep-takepen nu Allah Ta'ala, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim. Takep-takepen nu Allah Ta'ala. Na ya tanu nambitiala na sambayang. Kagina ka maitu na ilen tanu u nginganin i napanagad-sagadan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa unan a da makauma sekanin 10. Sia tanu pan sa liwaw na lupa. Kagina paganayan antu a napanagad-sagadan nin na sia sa liwaw na lupa. Ikadua a napanagad-sagadan nin sa didalem a lupa. Inipailay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lekanin. Enduken intu? Inipele lun i ganggula na taw san sa didalem a lupa, na inipele salkanin i ganggula na taw lu sa gay a mauli, ya maitu na lu sa surga, lu sa naraka. Ka di nin mapanudtul i langun a ganggula na ummat, ya tabia, na inipele nu Allah Subhanahu wa Ta'ala salkanin. Na isegan tanu ka su namba a kinalalakaw nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia sa didalem hayatun barzakhiyah. Ka kinumplitu nu Allahu Ta'ala i kinalalakaw nin. Paganayan antu na uyag-uyag a normal. Kinasambayang nin antu sa nakatelu na sia sa liwawaw na lupa. Ugaid na nia menem ikadua nia a bitiala tanu na hayatun barzakhiyah, didalem a pakuburan. Na gailay nin i katamanan na taw, san nin ba nadtalu i umana bu tig nin ka gailay nu manga manusia i ganggula na taw anan a pedsiksan sa didalem a pakuburan anan, na di tig nin sekanin tulgen sa kagabian kalemagan taman sa ipatay nin i gilek nin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ilayn tanu man manga lusud sa tian. Basa nu manga lukes paganay, na tig nin amaingka magabi na da ka guda sa kalabaw, ka amay maya panginunsudan na seka i silungen nin. Atawa ka da ka guda sa sapi, ka daguy sekanin sa madalem a gay atawa ka magabi, nduken intu? Tig nu manga lukes a ikaisa na banginggileken, ikadua a ganggula na kakineg nin i su manga taw a belalis atawa ka baguliang, besing sa kasakit a kapedsiksa lun san ba sa didalem a lupa anan. Kagina ka maitu manga lusud sa tian, na inipele benal sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na guna sekanin papandadalakawan menem sa lusud a surga. Na pidtalu nin sia sa kanu isa a hadis nin i ipinili salkanin su dalem a surga, na tig nin fara'aitu aktsara ahliha al-fuqara wal masakin. Guna tig nin ipele sa laki su dalem a surga, na ya ku tig nin nailay a kadakelan na manga taw nin na su manga taw a miskinan. Nduken ka taw miskinan? Ya maitu na da taw nin a kawasa, aden. Madakel i, ugaid na ya kadakelan a taw na surga tig nin na manga miskinan a benal a manga taw. Kagina ka maitu, na aden bun kawasa lu a nakaludep sa surga, madakel bun siran. Guna menem tig nin ipele sa laki su naraka, ludep a naraka jahannam, na fara'aitu aktsara ahliha an-nisa. Na ya ku menem tig nin madakel a nailay a taw lu sa ludep a naraka na manga babay. Nia ba i sulimanen tanu sa mapia, nduken i nia? Ka ya madakel lu na manga miskinan. Sia sa naraka na ya madakel na manga babay. Sulimanen tanu sa mapia. Sabap sa kanu nia na ya tanu pembitialan na madakel a pakanaraka babay. Ugaid na madakel bun i pakasurga. Dikena ya nin mana i madakel i pakanaraka, madakel i taw sa naraka babay, na paidu i makasurga, migkadakel-dakel bun i pakasurga manga babay. Kagina ka maitu manga lusud sa tian sa kanu agama Islam, panun nia ka madakel i pakanaraka a babay? Sia sa kanu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam fima ma'na, ma'na nin. Guna pandadalakawa, guna ipailay sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam su ludep a naraka, na nailay nin su manga taw. Aden nailay nin a manga taw a pebpintun su manga ngali nilan sa putaw. Mana ibaging sa tamtak, kuana, ibaging sa nani, stapler, su manga ngali nilan. Ulian u kapag-stapler sa manga ngali nilan, na pembunuten, peggetengen nu manga malaikat, wa lahum maqami'u min hadid, tig Allah Ta'ala. Aden sa kanilan i kasangkapan a putaw a ipedtikup sa ngali ba nia ka endu di makandebut. Kagina ya nin adat sia sa liwawaw na dunia na sangat i katamlibak nin, na sangat i kandebu, sangat i kalebut nin. Inia ba ngali nia. Na amaingka getengen nu manga malaikat, entu ba na kullama qubidat adat kama kanat. Amaingka getengen nu manga malaikat entu ba a ngali endu su bibir na pakaunut su langun nu baka nin, endu su manga ngipen nin, endu su langun nu bagang nin. Pakaunut. Na kullama qubidat adat kama kanat, tig Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uman antu kadtalu nu manga malaikat, na yulit menem u manga malaikat antu sa gkapia menem baluman. Na maitu den mataman sa saged a pegketengen, na yulit menem. Ketengen na yulit menem. Ka endu liyazuqul azab. Endu nilan katapengan su kawagan u pinggula nilan sia sa liu na dunia a kabutun endu katamlibak. Na ya nin mana entu ba manga tau na tamlibaken den a benal. Kagina ka maitu, na inipailay pan sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam i grupu na manga tau. Manga tau antu a nailay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na ya nilan belanguin na lawas a igalugu i dalem nin, ya pegilay sa kanu entu lawas a igalugu. Nia a manga tau na belangui silan sa kanu entu a lawas a ig. Na uman makauma lu sa lipag, na aden pembetay sa kanu ulu nin. Uman makauma lu sia sa lipag, na aden pembetay sa lugu nin. Na samatala ya nin belanguin na lugu. Tu den ba i galebek nin, di pakatapad lu na di pakatapad sia. Ka uman makauma lu na aden pepupuk lun. Makauma sia na aden pepupuk lun. Na kaidsa nin sa kanu Jibril alaihis salam, "Man haula ya Jibril?" Entain ba namba, tig nin, a manga tau i mamba i ganggula nin? Makauma lu na pepupuken, makauma sia na pepupuken. Ya nin belanguin taman sa taman na lugu a lawas a ig. Na tig u Jibril alaihis salam, namba, tig nin, su manga tau a akilu riba. Ya nilan inipaguyag sa liu na dunia na kapabagisega sa tamuk. Tamuk sa, ay, kurta sa kurta na pabagisegen nilan pan. Dikena ya mula i katabangan nilan si pagali nilan. Ka bamamakutan nilan su tamuk i pagali nilan. Bamamakutan nilan su pagidsan nilan a kapasangan a benal i uyag nin, na mana bun, tig nin, silan pedsusup sa lugu sa taman sa gay a mauli. Na entu ba mambu i kasiksa nin. Na makauma lu na pupuken, makauma sia na pupuken, na di pakalipag a maitu den ba taman sa saged i ganggula nin. Manga lusud sa tian sa kanu agama Islam. Madakel i nailay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nia ba a manga tutulan na apia tanu batian sia sa Isra, kitab Al-Isra wal Mi'raj, atawa ka sa kutubus siyar, sia sa manga kitab a sira, na gabatia tanu i maya ba a manga katigan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Manga lusud sa tian sa kanu agama Islam. Enduken i nia kapembitialan tanu i Isra wal Mi'raj? Na embitiala tanu kagina ya amaingka embitialan tanu i Isra wal Mi'raj, galambit i langun nu manga nabi. Amaingka embitialan tanu i Isra wal Mi'raj, galagit i ludep san sa didalem a pakuburan, katawan tanu ngin i penggulan san, ngin i ganggula san sa didalem a pakuburan. Amaingka embitialan tanu i Isra wal Mi'raj, na katawan tanu endu kasabutan tanu, kapamelabit u ngin i ganggula sa ludep a surga, na ngin i ganggula sa ludep a naraka. Manga lusud sa tian sa kanu agama Islam. Kaped a ganggula sa lusud a naraka. Ka embitialan tanu amaimai sa paidu i surga. Na kaped a bitiala na naraka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden sa kanu manga ulama i mimbitiala sa tig nilan surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na sia sa pulu, ya nin tanda na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wasala ila sidratil muntaha ila ma la na'rifu nihayata. Ya nin tanda sa sia sa pulu i surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na nakadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal abrara lafi illiyyin." Suratul Syams, Suratul Mutaffifin. "Innal abrara lafi na'im." Ya kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na sabenal-benal, tig nin, sa kanu manga tau a mapia i pinggula nin sia sa liu na dunia. Na namba su manga tau, tig nin, na makauma sa gay a manga mauli na ya pakabedtuan na manga abrar, manga mapia a manga tau. Na ya nilan, tig nin, kabetadan na lafi illiyyin. Lu silan pakabetad sa kanu illiyyin. Wa ma adraka ma illiyyun. Na ngin i kasabut nengka ya Muhammad sa ped a pembedtuan sa illiyyun? Ya maitu na mapulu a kambetadan. Na ya namba i inidsa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na sabap sa kanu ilmu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, endu su kitab nin na sekanin bun i nangaden lun. na tiniakapan nu manga manusia, na wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum, yashhaduhul muqarrabun. Ya maitu na su illiyun a gambetadan, ya kadtalu sabaad sa kanu manga ulama, na lu tig nin sa kanu atag u Aras u Allah subhanahu wa ta'ala. Na amaingka su taw antu ka matay, ka makaluba sekanin, lu ba makabetad i ngala nin, su ngiawa nin, endu su lista na amal nin lu sa kanu Aras u Allah ta'ala, na tanda sa sekanin na kuyug sa kanu manga abrar, tanda sa mulmu-mulmu i kapegkasurga nin. Amin ya rabbal alamin. Pangeni tanu sa Allah ta'ala, lu tanu ba makakuyug. Kagina ka maitu, na entu ba a kitaban, entu ba a ngiawa, na lu pembetaden nu manga malaikat, sa pananggiten nian sa pulung. Na ya gangguan antu na kaped nin su lista nin. Na yashhaduhul muqarrabun. Na gasaksian inan u manga malaikat a masla a pinangaden nu Allahu Ta'ala. San ba su Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, san ba sian, endu su langun u malaikat u Allahu Ta'ala a nasaligan sa kanu namba a lista nu ngiawa endu lista nu galebek nu manusia. Na kitabun marqum. Nakasulat intu. Nakasulat i ngin a gay i kinanggalebek nengka sa kina-symposium. Nakasulat i ngin a uras sa magabi i kinapagatay nengka, kinapakikineg nengka sa Isra wal Mi'raj. Nakasulat i pira ka minutos i kinapakikineg nengka sa 2 kataw antu minatya sa Qur'an. Pakasulat lu ba. Na kagina ka maitu, na sakali ba intu pembungkalen a kitaban, lista nu amal nengka na amaingka mauma su gay a mauli. Amaingka mauma su gay a mauli, na bungkalen nu manga malaikat ba intu ba a kitaban nengka. Kitaban a pinggula nengka. Manga lusud sa tian sa kanu agama Islam. Entu su illiyun, su mapia a manga taw. Na panun su manga mawag a manga taw? Su manga mawag a manga taw, na dikena lu pakaangay. Ka su manga malaikat a pegkua sa kanu ngiawa nu manga taw, na aden antu na matanggit ian nu 10. Ugaid na sabap sa da intu paritiaya, da nin pepeni i paritiaya nin sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya mendu na kinagkapir, ya mendu na da nin kaparitiaya, ya mendu na da nin kadsambayang, aden antu na di pan zakat. Kesi-kesi a puasa na pegangkan sa maudtu. Na ya kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala: Innal ladhina kadhdhabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhulunal jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Namba i kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga taw a migkapir, da sian paritiaya, da sian taklim sa kanu paritiaya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin pan ulian na papangimbudtulen nian pan su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katawan nu ngin i kaped a ukit a kapapangimbudtu sa ayatan nu Allah Ta'ala? Ya ped a kapapangimbudtu sa ayatan nu Allah Ta'ala na kakineg nengka bun uman gay pagebang, na di ka makauma sa masgit, atawa ka di ka gapalin amaingka pendagang ka. Salili na pendagang ka bun. Di ka gapalin, ya nin mana kapegka sa taw papangimbudtul sa kapananawag u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga lusud sa tian sa kanu agama Islam. Manga taw antu a migkapir, da sian paritiaya sa kanu ayatan nu Allah Ta'ala, ulian nin a papangimbudtulen nian pan su ayatan nu Allah Ta'ala. Na amaingka anggiten u manga malaikat su entu ba a ngiawa, na ya edtalun u tameng u manga langit, na tig nin ngin den a kaduna ngiawa inia, entain i ngiawa sia? Na maya ngiawa ni Fulan, ngiawa ni Gilaw, ngiawa ni Gilaw. Na tig nin imbalingan nu. Kagina ka imbalingan ian, na di bagukan sa kanian su pulu na langit. Ya nin mana, endu silan pakatagu, di pakatagu lu. Ya bu pakatagu lu manga taw a abrar, su manga mapia i kinapagamal nin, mapia i pinggula nin, mapia i kinasimba nin, mapia i pipapalangay nin sia ba sa liu na dunia. Mapia i kinapagagama, entu ba i pakatagu lu sa pulu. Amaingka sia sa kanu taw antu a di mapia, na pegpitasan u manga malaikat su ngiawa nin, taman sa maulug, makambalingan sa kanu badan nin, na kagina ka maitu kuan menem u manga malaikat, wa innal fujjara lafi sijjin. Ha? Sabena-benal su manga taw a manga dupang, da paritiaya sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na papangimbudtul sa kanu ayatan nu Allah Ta'ala, na nabedtuan silan sa fujjar, manga dupang, daruaka, na jahim. Ya kadtalu sabaad sa kanu manga ulama, jahim, ya maitu na naraka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sia sa didalem a lupa. Lu ba antu pakabetad su manga taw antu. Pidtalu nu Allah Ta'ala, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Kaped lun su manga munafik a manga taw, dikena benal i kambitiala nin, dikena benal i kabasa nin, dikena benal i kaparitiaya nin sa Allahu Ta'ala, na kaped lun silan a lu pakabetad sa darkil asfal, ya maitu na pangkatan a pinakamababa lu sa naraka jahannam. Ya pidtalu nu sabad sa kanu manga ulama sa fujjar banan, wa ma adraka ma sijjin. Innal fujjara lafi sijjin. Sabenal-benal su manga taw antu manga dupang na sijjin, sia silan gabetad sa kalima sijjin sa basa na Arab na sijn. Bilangguan. Pembilanggun i ngiawa na taw antu a dupang. Sa ya maitu na lu pakabetad tig ilan sa didalem a lupa na masiken sa apuy, entu ba a ngiawa. Entu ba a bilangguan na ya kadtalu nu manga ulama na mana tig nin watu a kub a dalag kaginawa na taw. Lu ba i kabetad i ngiawa antu, na nakatapik nin bun mambu i lista nin, na sakali pembungkalen na amaingka makauma su gay a mauli. Na, manga lusud sa tian sa kanu agama Islam, na entu ba, na lu den ba mambu i pinggula nin a mawag a nakasulat lu ba sa entu ba lista na galebekan nin antu. Na sabap sa kanu entu, na nan a manga bitiala, na kabitiala nu kitab tanu, ya maitu na su Qur'an. Na su bitiala nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Isra wal Mi'raj, na malendu a pembitialan, na embitialan bu nu entain i makasukli sia, panginingin tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na matatap i maya ba a manga galebekan, pagan-paganayan, na tatapen nu Allah subhanahu wa ta'ala su manga akal pamikiran u entain i nangaden a punan a manga akal sa kapangaden sa maya ba a manga galebekan. Na su magidsan bun i babay atawa ka manga mama, iganat sa kanu manga kamal tanu, su manga lusud tanu sa tian, manga ali tanu a namikil sa kabulig sa manga taw sa maya ba i pembitialan, na bitiala nu agama tanu agama Islam. Ipanginingin tanu silan sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa balasan silan nu Allah ta'ala, rizkian silan nu Allah ta'ala sa endaw nganin a kalilinian nilan a rizki sa liwawaw na dunia. Kagina ka maitu na maitu mambu su manga lusud tanu sa tian a manga babay, atawa ka su manga mama a pamanik sa kanu manga kawalayan nu manga ina, sa pamandunin silan sa kanu aturan nu agama tanu agama Islam, magidsan pan i kadsambayang, atawa ka kabatia sa Qur'an, kukuman nu agama tanu agama Islam, na ipamanik sa kanilan na balasan silan nu Allahu Ta'ala mambu, sa iganat sa kanilan, endu su manga lukes nilan, su manga pamilya nilan, taman sa kanu magapu-apu silan, na ipangeni tanu sa Allahu Ta'ala, ipambarakaten nu Allahu Ta'ala su manga pamilya nilan, sa sia tanan makalulan sa kanu agama tanu agama Islam. Sa ka maitu bun na ipangeni tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga kamal tanu, sa kanu nia ba a dalpa, sa taupikan bun silan nu Allahu Ta'ala sa matatap su pamusungan nilan endu su manga galebekan nilan. Sa sia mabetel sa kanu bitiala manga galebekan a aden lakit lambay nin sia sa kanu simba sa Allahu Ta'ala. Endu su aden lakit lambay nin sia sa kanu mapia a kapaginged, aden lakit lambay nin sia sa kanu mapia a kapagagama. Maitu mambu su sahibu hadzal maqam. Kigkuan sa kanu nia a lugar a masgit a panademan u uman i isa salkitanu. Ya, nambitiala tanu sia sa kanu manga timpu, manga kutika a nangauna i aden sa kanu Allahu Ta'ala i ibagenggay a karamat sia sa kanu manga ulipen nin. Ikaisa a karamat a pedtalun na apia di nengka den gakineg su bang ugaid na nakalusud sia sa kanu libu nu masgit su lebengan nengka. Manga lusud sa tian sa kanu agama Islam, isa a tanda a karama, limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i nia ka nalusud sa kalupan a walay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipangeni tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala su entu a taw, su entu a lukes tanu, endu su manga wata nin, endu su manga pamilya nin, endu su langun u manga taw a pedsuporta sa kanu maya ba a galebekan tanu. Aden lakit lambay nin sa kanu agama tanu agama Islam. Kagina ka maitu, manga lusud sa tian, sia ku taman, mangeni tanu sa Allahu Ta'ala ampunan nin su endaw i nakasubla sa kanu manga bitiala tanu, endaw i kulang lun na kumplituan bun nu Mamakatundug sia, endu sekanu bu i mataw mapadsasalpetan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.